yietc zungv taux nzoih mbuo souv jienv ceng Ziouv Yesu oc. Tin-Hungh nyei oix yiem gauh kaav jiex yietc zungv. mbuo zuqc fungx mbuo nyei dang ziec daaih, bun mbuo nyei sienx fim hinc cuotv yiem mbuo dang oc, yiem mbuo dang gu'nyuoz. Mbuo mangc nyei Ging-Sou yiem Matv^taai Sou 14 zaang 22 yiemc nor, 33 yiemc oc. Ih hnoi mbuo gorngv taux nyei se mbuo zuqc bun mbuo nyei sienx fim hinc cuotv daaih fai? Mbuo mangc taux sienx fim. Ninh gorngv mbuox mbuo, Yesu ziouc betv sai-gorx mbuo bieqc nzangv mingh ndaangc, jiex wuov ngaanc ziqc koiv-dorn. Ninh ganh yiem wuov heuc mienh bun nzangv nzuonx nzengc. Zuangx mienh nzaanx nzengc. Yesu ganh faaux mbong, mbong-aiv mingh daux gaux. Lungh maanz hmuangx aqv. Yesu ganh corc yiem wuov nyei. Doix wuov norm ziangh hoc sai-gorx mbuo nyei nzangv leih mbienx go haic. Nzangv zuqc wuom laangc mietc mingh mietc daaih nyei, laaix nziaaux dongz jienv oc. Lungh aanx lungh aav lamh yangh buo norm taux juqv norm ziangh hoc mbu'ndongx, Yesu yangh wuom-minc mingh sai-gorx mbuo wuov. Sai-gorx mbuo buatc ninh yaac buatc ninh yangh wuom-minc daaih, ninh mbuo ziouc gamh nziex haic. Ninh mbuo gorngv, Aav, naaiv janx-daic njoix saah? Ziouc haeqv ninh mbuo, weih weih nyei heuc. Yesu liemh zeih gorngv mbuox ninh mbuo, Gunv bungx hnyouv maah! Se dongh yie, maiv dungx gamh nziex. Bide ziouc gorngv, Ziouv aac, se gorngv zeiz meih nor, heuc yie yangh wuom-minc mingh meih naaic. Yesu gorngv, Daaih maah! Bide ziouc cuotv nzangv yangh wuom-minc bungx jienv Yesu mingh. Mv baac Bide buatc nziaaux hlo, haeqv ninh gamh nziex haic, ziouc zemh jienv njiec. Ninh heuc, Ziouv aac, Ziouv, njoux yie maah! Yesu liemh zeih sung buoz nanv jienv ninh yaac gorngv, Meih sienx duqv hei haic. Meih nyei hnyouv weic haaix diuc mbungh mbienv? Ninh mbuo i dauh bieqc nzangv, nziaaux ziouc naaic dingh mi'aqv. Yiem nzangv wuov deix ziouc biaux baaix Yesu, yiem nzangv wuov deix baaix Yesu. Ninh mbuo gorngv, Ziouv aac, meih za'gengh Tin-Hungh nyei Dorn aqv. Laengz zingh Tin-Hungh, ih hnoi mbuo mangc taux naaiv, Yesu bieqc nzangv jiex wuov ngaanc ziqc ndorm, wuov ngaanc bung oc. A'lienh ninh mingh wuov daux gaux, liuz maaih norm domh nziaaux daaih oc, daaih borngz nziaaux yaac hlo. A'lienh ninh ganh nyei sai-gorx yiem jienv wuov nzangv, yiem gau daux gaux gau oc, lungh ndorm nziouv ziangh hoc ninh mingh lorz ninh sai-gorx, ninh yangh jienv wuom-minc mingh. A'lienh zungv haeqv zuqc ninh sai-gorx mbuo oc, zungv mv buatc jiex mienh guai, guai maaih haaix nyungc mienh fai maaih haaix nyungc guai, haih yangh jienv wuom-minc mingh lorz jienv ninh mbuo. Ninh mbuo zungv laaic duqv gorngv njoix la'haiz oc, haeqv zuqc ninh mbuo. Mv baac Bide ninh mangc mingh, ninh haiz Ziouv Yesu gorngv oc mbuox ninh mbuo, naaiv se Ziouv Yesu ninh mbuo nyei oc, ninh mbuo nyei Ziouv. Liuz Bide gorngv, Ziouv, gorngv zeiz meih nor, meih heuc yie mingh naaic oc. Liuz Ziouv Yesu ziouc heuc Bide mingh aqv. Yangh hungx jienv ninh mingh, yangh mingh, yangh jienv wuom-minc mingh oc. Duqv jiez gorn ninh haiz Ziouv Yesu ninh gorngv nyei oc, ninh mv gamh nziex, weic zuqc ninh sienx ninh nyei oc, sienx Ziouv Yesu. Liuz yangh jienv mingh mv baac maaih nziaaux borngz daaih, maaih nziaaux hlo borngz daaih, haeqv ninh zoux ninh gamh nziex mingh, zoux zuqc ninh sienx fim oc, ninh sienx fim mau mingh yiem mbuo nyei Zaangc Diex Ziouv Yesu. Liuz ninh zemh jienv njiec, mv baac ninh heuc Ziouv Yesu njoux ninh oc. Mbuo nyei Ziouv Yesu zuqc sung buoz mingh ken ninh faaux daaih oc. Mbuo nyei sienx fim oc, mbuo nyei sienx fim. Our faith is the core of relationship with our God, Lord Jesus Christ. It is through our faith with our Lord and through His grace that we are saved. Mbuo nyei sienx fim naaiv gengh jienv haic. Gorngv mbuo nyei sienx fim naaiv mbuo nyei gorn-ndoqv, bun mbuo haih jiu tong, bun mbuo haih caux mbuo Zaangc Diex Ziouv Yesu haih hiuv duqv ninh eix yiem mbuo nyei maengc, haih duqv zipv ninh hnamv yiem mbuo nyei maengc. Weic zuqc mbuo nyei sienx fim, weic zuqc mbuo Ziouv Yesu njang-laangc ninh hnamv taux mbuo, mbuo duqv njoux daaih, mbuo duqv benx ninh nyei mienh. Weic zuqc mbuo nyei sienx fim oc, mbuo nyei sienx fim oc, we can't walk there with God without our faith, right? Mbuo hnoi-hnoi mbuo gorngv mbuo sienx Yesu, hnoi-hnoi gorngv mbuo ceng nduqc dauh Tin-Hungh, hnoi-hnoi mbuo gorngv mbuo maaih dauh Ziouv Yesu zoux mbuo nyei Ziouv hnangv. Mv baac gorngv mbuo mv maaih sienx fim yiem mbuo nyei hnyouv, mbuo mv maaih sienx fim yiem mbuo nyei maengc, mbuo mv kaux ndoqc dauh mbuo Ziouv Yesu, hnangv gorngv mbuo nyei nzuih gorngv cuotv nor, mbuo nyei mauv mauv daaih gorngv nor, mbuo mv haih caux mbuo Zaangc Diex horpc hnyouv yiem mbuo nyei maengc. Mbuo mv haih zoux mv horpc ninh eix yiem mbuo nyei maengc, gorngv mbuo mv maaih sienx fim yiem ninh mbuo Zaangc Diex oc. It is impossible to please God without faith. Mbuo mv haih zoux duqv horpc mbuo Zaangc Diex nyei eix. Se gorngv mbuo mv za'gengh sienx ninh, kaux ninh, mbuo za'gengh mv maaih mbuo nyei sienx fim yiem ninh, mbuo zoux mv haih horpc ninh. Weic zuqc hnangv weic zuqc mbuo mv zoux haih horpc ninh, mbuo mv maaih sienx fim caux ninh oc, mbuo zoux ei mbuo nyei eix mi'aqv. Mbuo zoux ei mbuo nyei hnyouv mi'aqv. Mbuo zoux ei mbuo ganh mi'aqv. Weic zuqc maaih ziangh hoc mbuo buangh zuqc mbuo nyei maengc, mbuo nyei maengc, mbuo buangh zuqc nzauh jauv fai ni, buangh zuqc gamh nziex jauv bieqc taux mbuo maengc fai ni, buangh zuqc mv horpc hnyouv, mv horpc mbuo nyei hnyouv nyei jauv yiem mbuo nyei hnyouv bieqc taux mbuo nyei maengc fai ni, sou jienv mbuo zuqc hmien fai ni oc, mbuo mv maaih norm sienx fim, mbuo mv have norm faith hnangv. Mbuo mv haih yangh mv horpc, mbuo mv haih caux Tin-Hungh haih horpc hnyouv oc. Faith allow us to access God's blessing. Faith open the floodgate of heaven. Mbuo nyei sienx fim, dongh mbuo sienx Ziouv Yesu, mbuo nyei sienx fim naaiv mbuo gorngv naaiv, mbuo sienx Ziouv Yesu naaiv, ninh bun mbuo haih duqv mingh taux Ziouv Yesu nza'hmien ninh. Ninh bun mbuo haih duqv mingh taux heuc Ziouv Yesu, koi tin-dorngh gaengh nyei norm gaengh naaiv, dongh norm lamz naaiv, norm fuqv lamz naaiv yiem tin-dorngh naaiv, weic mbuo nyei sienx fim, mbuo haih mingh duqv taux ninh nza'hmien, mbuo haih mbuox duqv taux ninh, ninh haih koi norm gaengh. Mbuo nyei fuqv ninh mbenc ziangx mbuo nyei fuqv bun mbuo naaiv, yiem jienv tin-dorngh gu'nguaaic naaiv, yiem jienv norm lamz gu'nyuoz naaiv, norm fuqv nyei lamz mbenc ziangx bun mbuo naaiv. Se gorngv mbuo mv maaih sienx fim, mbuo mv kaux taux ninh, mbuo mv kaux ninh, mbuo mv bungx hnyouv ninh, mv gunv ninh mbenc ziangx nyei fuqv ndongc haaix nyei longx, yiem nyei gu'nguaaic mbuo mv nauc duqv norm gaengh nqoi, haih duqv zipv deix fuqv yiem mbuo nyei maengc. Weic zuqc mbuo nyei sienx fim mbuo hei mingh, mbuo ndortv mingh, mbuo bungx ndortv mingh oc, mbuo mv kaux ninh mingh. Hnangv Bide naaiv, jiez gorn mbuo dauh dauh mbuo zipv Ziouv Yesu, mbuo sienx Ziouv Yesu zoux mbuo nyei Ziouv, mbuo daic, mbuo ziangh weic ninh, mbuo daic weic ninh, mbuo kaux ninh nduqc dauh hnangv oc. Mv baac maaih ziangh hoc yiem mbuo nyei maengc, maaih camv nyungc jauv za'gengh borqc taux mbuo, haeqv caux mbuo, zoux mbuo gamh nziex. Mbuo zemh jienv mbuo, mbuo zemh jienv njiec, mbuo sienx fim mau mau jienv njiec, mbuo sienx fim hei hei jienv njiec. Mv baac mbuo mv duqv la'kuqv, mbuo zuqc heuc mbuo Ziouv Yesu. Mbuo zuqc heuc Ziouv Yesu sung ninh nyei buoz yiem tin-dorngh wuov, ninh hungh buoz njiec daaih ken mbuo cuotv mingh, dongh mbuo buangh zuqc jauv, dongh zoux zuqc mbuo haih zemh mbuo nyei sienx fim mau yiem ninh nyei oc. Many of us have climbed many mountains, go through some tough and faces many storms. It is only through faith that keep us together. Mbuo maaih mbuo camv haic yiem mbuo nyei maengc. Maaih ziangh hoc mbuo buangh zuqc mbuo nyei maengc gengh kouv, hnangv janx mbuo faaux ziex norm mbong, faaux ziex norm mbong nor, mbuo mingh ziex norm horngz, ziex norm horngz nor, maaih camv nyungc jauv, maaih camv nyungc gengh borqc hmuangx nyei jauv waac jienv gengh borqc taux mbuo nyei maengc. Mbuo butv baengc fai ni? Mbuo nzauh taux mbuo hmuangv doic fai ni? Mbuo nyei laangz zong mienh mangc mv buoqc fai ni oc, zoux bun mbuo buangh zuqc nyei jauv kouv, yietc liuz kouv, yietc liuz kouv. Jiex norm horngz faaux norm mbong, yaac jiex norm horngz njiec norm mbaiv. Yietc daaih maaih nyungc maaih nyungc daaih gengh borqc mbuo, maaih nyungc nyungc daaih nyauv taux mbuo. Mv baac weic mbuo nyei sienx fim, mbuo nyei sienx fim yiem Ziouv Yesu, mbuo maaih Ziouv Yesu yiem jienv mbuo nyei hnyouv, mbuo dangh haih laangz duqv jiex, haih dangh nyorng duqv jiex mv deix mbong, dangh borngz duqv hingh mv deix waaic nyei jauv yiem mbuo nyei maengc. Se gorngv mbuo maiv deix sienx fim nor, mbuo maiv zoux oc. Mbuo zoux caux mbuo nyei maengc nor, mbuo maiv lamh kaux, maiv lamh hnamv yiem mbuo nyei maengc. Mbuo maiv lamh kaux, maiv lamh hnamv yiem mbuo nyei maengc. Weic mbuo nyei sienx fim, our faith hold us. Our faith will bring us out of the situation. Faith keep us together. Mbuo nyei sienx fim, mv gunv mbuo buangh zuqc hnyouv, mv gunv haaix nyungc ga'naaiv waaic, haaix waaic nyei jauv bieqc taux mbuo nyei maengc, bieqc taux mbuo nyei hmuangv doic, mv gunv mbuo buangh zuqc haaix nyungc ga'naaiv oc, mv baac mbuo nyei sienx fim dorh mbuo cuotv daaih mbuo buangh zuqc nyei jauv. Weic zuqc mbuo nyei sienx fim, mbuo kaux gorngv, mbuo sienx gorngv mbuo maaih mv dauh Ziouv, henv jiex nyei dauh Ziouv. Dongh mv dauh Ziouv Tin-Hungh ninh bun daic mienh nangh daaih, ninh bun baengc ndin nyei mienh oc aengx longx daaih, bun mienv bieqc ninh mbuo nyei zunc cuotv mingh, baengc mbai mienh longx nzengc mingh. dongh dauh Ziouv Yesu. Ninh daic yiem ziepc nzaangc weic mbuo naaiv. Mbuo duqv ninh daaih caux mbuo, mbuo sienx kaux norm dorngx. Liuz mbuo nyei sienx fim mbuo sienx Ziouv Yesu, mv gunv mbuo buangh zuqc nyungc, mv baac mbuo haih hingh duqv jiex nzengc. We have came close, we have come this far because of faith. Mbuo dauh dauh mbuo buangh zuqc nyei, mbuo still kaux, mbuo still sienx nyei Ziouv Yesu. Mbuo still baaih Ziouv Yesu zoux mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, weic zuqc mbuo sienx fim. Gorngv mbuo maiv sienx fim nyei Ziouv Tin-Hungh, mbuo buangh zuqc nyei jauv, mbuo gorngv, se Yesu, Yesu naaic maiv qaqv. Jiu-baang mienh tengx mv duqv yie. Yie buangh zuqc nyei jauv naaic mv yaauc mv benx, yie nyei maengc ndongc naaiv kouv. Gorngv yie maiv sienx fim, yie mv sienx Ging-Sou, Ziouv Yesu zoux Tin-Hungh dauh, zoux nduqc dauh Tin-Hungh dauh, za'gengh maaih qaqv haic dauh nor, mbuo daaih nqaang maaih sipv mienv nyei oc. Mbuo daaih nqaang maaih zoux mv benx nyei jauv mi'aqv. Mv baac weic mbuo nyei sienx fim, mv gunv mbuo buangh zuqc nyei ndongc haaix nor, mv baac mbuo sienx dingc kaux dingc Ziouv Yesu, mbuo daaih ndongc naaiv go mi'aqv. Mbuo mv gunv mbuo hnyouv maaih ziangh hoc buangh zuqc maaih namx nyei jauv baac, mbuo kaux Ziouv Tin-Hungh. We lean on God. We walk on our faith. Mbuo kaux Ziouv Tin-Hungh. Mbuo kaux mbuo sienx fim. Sienx fim naaic se gorngv, o, yie maaih sienx fim, yie mingh church. Yie maaih sienx fim oc, yie daux gaux nzengc. We walk on faith. Sienx fim naaic mbuo buangh zuqc, okay? Faith call us to make a movement in the life. Sienx fim naaic, mbuo sienx Ziouv Yesu naaic, mbuo nyei maengc jiex daaih ziangh hoc ih zanc naaiv bieqc siang-hnyangx oc, bieqc siang-hnyangx daaih. Jiex daaih nyei loz-maengc, jiex daaih loz-hnyangx. Maaih ziangh hoc mbuo mauv jienv, mauv jienv oc, mbuo hnamv jiex daaih nyei siang-hnyangx, bieqc hnyangx naaic mbuo hnamv gaax. Dongh mbuo bieqc hnyangx mbuo gorngv, o, norm hnyangx yie oix tiuv nyei maengc, yie oix zoux nyungc, oix tiuv siang nyei maengc cuotv, mangc gaax mbuo zoux nyungc. What, mbuo nyei resolution naaic, what part, or what do we follow through with it? Mbuo ei jienv zoux, mbuo oix nyei zoux, mbuo mauv nyei zoux yiem mbuo hnyouv naaic, mbuo zoux nyungc. Mbuo zoux mbu'ziex nyungc, fai mbuo mv zoux yietc nyungc. Mv baac norm hnyangx mbuo zuqc dorh mbuo nyei sienx fim, mbuo zuqc bungx mbuo nyei dang njang daaih, bun mbuo sienx fim hinc cuotv nyei naaiv njang gu'nyuoz. Yiem norm dang naaiv oc, yiem Matv^taai Sou da'5 zaang 13 yiemc 16 yiemc ninh mbuo gorngv, meih mbuo se hnangv nzauv weic yiem baamh gen mienh mbu'ndongx. Mv baac se gorngv nzauv nyei mueiz tuiv zaamv mingh hnangv haaix nor, noic duqv aengx nzaaih daaih. Naaiv deix nzauv maiv lamh longc aqv. Oix zuqc dox guangc bun mienh caaiv hnangv. Meih mbuo se hnangv njang weic siux lungh ndiev mienh. Yietc norm zinh yiem wuov mbong ninv, maiv haih bingx maiv bueix mienh, yaac maiv maaih mienh diemv zieqc dang daaih zorqv tongv nqopv jienv. Dang daaih dang dongh dang nyei banh zeic njang ziux biauv mienh. Meih mbuo yaac oix zuqc hnangv dang nor ziux lungh ndiev mienh. Hnangv naaic meih mbuo duqv buatc meih mbuo zoux nyei sic, zoux nyei kuv sic, ziouc taaih meih mbuo nyei tin-dorngh Diex oc. Mbuo se dang. Tin-Hungh mbuox mbuo, mbuo se zoux dang. Mbuo zuqc zoux ninh nyei dang. Mbuo zuqc bun mbuo sienx fim hinc cuotv mbuo nyei dang, se yiem Ziouv Yesu. Yiem mbuo nyei maengc bieqc naaiv 2019 naaiv, mbuo zuqc bungx turn norm switch on oc, flip norm dang daaih, bungx ziec norm dang daaih, turn norm dang on daaih, bun mbuo nyei sienx fim, bun Ziouv Yesu hinc cuotv mbuo nyei sienx fim gu'nyuoz. Mbuo ziangh mbuo nyei maengc, mbuo zoux mbuo nyei sic. Mv gunv mbuo maaih baengc daaih ninh borqc mbuo fai ni, mv gunv mbuo maaih la'nyauv jauv ninh borqc daaih hmuangx doic fai ni, mv gunv mbuo maaih buangh zuqc zeqc naanc fai ni, yiem mbuo maengc fai ni, yiem mbuo hmuangx doic fai ni, mv baac mbuo zuqc bungx norm dang, diemv norm dang daaih, weic zuqc mbuo zaangc Diex Ziouv Yesu. Mbuo se zoux ninh nyei dang, mbuo se zoux ninh nyei mienh. Mbuo zuqc magnify mbuo nyei faith cuotv daaih, bun naaiv mbuo nyei laangz zong mienh duqv buatc, bun mbuo jiu-baang mienh duqv buatc, bun mienh duqv buatc. Mv zeiz gorngv mbuo zoux ninh nyei mienh, mbuo zoux ninh nyei mienh, ninh paaiv mbuo daaih zoux ninh nyei mienh, ninh paaiv mbuo daaih zoux ninh nyei njang. Mbuo zorqv waaic nyei jauv fai, mbuoqc mv duqv nyei jauv fai, qiex jiez nyei jauv fai oc, dongh wuov duqv zoux daaih mbuo mbuoqc mv duqv caux hnyouv, qiex jiez jauv caux hnyouv, weic zuqc mienh mv zoux mv horpc mbuo nyei hnyouv. Mbuo fai mbuo ganh zoux daaih mv horpc mbuo nyei hnyouv oc. Mbuo hnangv mbuo nyei hnyouv nor duqv, mv baac mv haih duqv hnangv mbuo hnyouv nor, mbuo qiex jiez daaih, mbuo mbuoqc mv duqv daaih, mbuo zorqv hmuangx daaih, mbuo hinc cuotv hmuangx nyei jauv yiem mbuo nyei maengc. Naaiv tengx mv duqv mbuo Ziouv Yesu, tengx mv duqv mbuo Ziouv Tin-Hungh. Mbuo zuqc bun ninh nyei hnamv, bun ninh nyei njang mbuo Ziouv Yesu. Mbuo zuqc zoux horpc ninh nyei eix, mv zeiz zoux horpc mbuo nyei eix, zoux puix mbuo nyei eix. Liuz mienh se haih duqv buatc ninh nyei njang. Mbuo se haih duqv zoux Ziouv nyei njang yiem mbuo nyei maengc, haih tengx taux mienh oc. The enemy of our faith, okay, is a negative thought, okay. Naaiv sienx sunv oc, mbuo nyei sienx fim, dongh mbuo nyei sienx fim, mbuo nyei sienx fim nyei win-wangv naaic, henv jiex hlo jiex naaic, dongh mv mbuoqc fai mv yaauc, hnamv mv yaauc nyei jauv, yiem mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz, yiem mbuo nyei nqorngv-famv gu'nyuoz, yiem mbuo maengc gu'nyuoz. Naaiv haih zoux taux mbuo nyei sienx fim mau, haih zoux taux mbuo sienx fim namx, haih zoux taux mbuo sienx fim leih go Tin-Hungh. Gorngv mbuo haaix zanc mbuo nyei mind mbuo hnamv jienv negative, negative jauv, mv horpc mv mbuoqc nyei jauv, nyei life mv fair, I have all the sickness, my life is not good, I have financial problem, mienh mangc mv faaux mueic yie, all this negative thing, isn't just turn down your faith? Naaiv za'gengh one negative thing oc. Negative thing is the number one enemy to our faith. Okay? Negative, okay? Maiv haaix nyungc zoux mbuo nyei sienx fim haih mau. Cuotv liuz mbuo bun naaiv hnamv mv yaauc nyei jauv haih bieqc taux mbuo nyei sienx fim, haih bieqc taux mbuo nyei maengc. Bide mbuo naaiv bieqc jienv naaiv oc. Ninh mbuo yietv hnamv negative nyei jauv, yietv bun negative nyei jauv bieqc taux ninh mbuo nyei hnyouv, ninh zuqc zeiv jienv njiec yiem ninh mbuo maengc oc. Yiem ninh zeiv jienv njiec yiem naaiv wuom gu'nyuoz oc. Mv baac ninh mv la'kuqv Ziouv Yesu, okay? Ninh mv la'kuqv Ziouv Yesu, weic zuqc Ziouv Yesu heuc ninh mingh lorz ninh. Ninh gunv bungx hnyouv yangh wuom-meic mingh lorz ninh nor, ninh jangx duqv naaiv nyei. Ninh zeiv njiec ninh heuc Ziouv Yesu sung buoz njiec daaih. Mbuo nyei maengc fih hnangv nyei. Ziouv Yesu ninh gorngv ninh norm ziangh hoc ninh caux mbuo, ninh mv guangc mbuo yiem mbuo nyei maengc. Ninh mv guangc mbuo yietc dangh. Dongh mbuo dongh qiemx zuqc ninh, mv gunv mbuo buangh zoux hnyouv, mbuo zoux zoux hnyouv yiem mbuo nyei maengc, mbuo heuc ninh, mbuo sung mbuo nyei buoz, mbuo sung mbuo nyei buoz lorz ninh, ninh sung ninh buoz daaih ken mbuo cuotv yiem mbuo nyei maengc. Dongh mbuo namx namx nyei ziangh hoc, dongh mbuo kouv ziangh hoc, ninh sung ninh buoz njiec daaih ken mbuo cuotv. Mbuo nyei faith jangx gaengh, mbuo maiv dungx bun negative nyei jauv bieqc taux mbuo maengc. Negative nyei jauv naaiv haih bieqc taux mbuo nyei maengc hungh hec gorx, yiem mbuo nyei maengc oc, hungh hec gorx. Mv baac mbuo nyei faith, try to keep my faith strong in God is very hard oc. Weic zuqc naaiv baamh gen maaih waaic nyei jauv za'gengh borqc taux mbuo nyei hnyouv. Number one, waaic jauv gengh borqc taux mbuo nyei hnyouv, gengh borqc taux mbuo sin. Weic zuqc mbuo nyei hnyouv oix duqv nyei, mbuo ganh zoux mv haih bun mbuo ganh nyei hnyouv haih duqv. Mbuo zoux ei mbuo nyei eix mingh, liuz saah zoux haih horpc mbuo ganh nyei hnyouv. Mbuo nyei hnyouv haih maaih njien-youh. Mbuo nyei hnyouv saah haih maiv lamh kaux dorngx. Maaih ziangh hoc mbuo buangh zuqc jauv mbuo mv hiuv. Mbuo mv hiuv mbuo zuqc mbuo zuqc buangh deix jauv. Mbuo mv hiuv mbuo zuqc maaih deix situation come out daaih oc. Mbuo mv hiuv duqv zuqc mbuo maaih deix complication bieqc taux mbuo hmuangv doic, bieqc taux mbuo nyei life. Mbuo mv bieqc hnyouv taux naaiv. Mv baac dongh norm ziangh hoc naaiv mbuo gorngv faith, okay? Faith naaic hnangv oc, sienx fim naaic hnangv. Faith, what is faith oc? Faith doesn't come in the good time, okay? Faith naaic daaih gorngv, o, maaih njien-youh ziangh hoc fai maaih baengh orn nyei ziangh hoc fai oc, ninh mbuo duqv buatc maaih sienx fim mv zeiz. Sienx fim naaic yiem dongh mbuo buangh zuqc kouv ziangh hoc, buangh zuqc zeqc naanc nyei ziangh hoc, buangh zuqc mv yaauc jauv yiem mbuo nyei maengc ziangh hoc, naaiv mbuo gorngv faith, okay? Gorngv faith naaic mbuo gorngv, o, mbuo come with anything, mbuo duqv longx, duqv longx nyei oc. All the come with good thing, victory oc, mbuo gorngv maaih faith. How say have faith oc, mbuo daaih duqv longx nyei. Faith naaic come daaih dongh mbuo face all the bad stuff, all the bad circumstance, all the complication in our life, okay? We have faith in God, okay? Mbuo mangc mv buatc, we have faith in God that He will get us through, okay? We have faith in God, He is God, that He is there to take care of us. That is faith oc. Gorngv mbuo maiv sienx fim oc, mbuo gorngv maaih sienx fim naaic hnangv nor, okay? Sienx fim naaic dongh mbuo maaih baengc, mbuo buangh jienv baengc nyei ziangh hoc. Mbuo gorngv sienx fim gorngv, o, maengh, yie buangh jienv baengc, maaih jienv baengc aqv, yie ziangh duqv yie daic aqv, setv mueiz nyei ziangh hoc. Mv baac yie maaih sienx fim gorngv, Ziouv Yesu, ninh haih tengx duqv yie. Dongh nyei norm baengc yie hiuv duqv doctor gorngv zorc mv longx, maiv haih longx. Mv baac yie sienx Ziouv Yesu haih tengx duqv yie, haih njoux duqv yie, haih zorc duqv nyei baengc. Naaiv se sienx fim oc. Se gorngv sienx fim naaic gorngv, o, maengh nyei baengc longx nzengc, wuov doctor opinion nyanc ndie longx nzengc mi'aqv oc. How can I come into faith, right? Maiv faith, okay, naaic mbuo duqv nyei hnangv, mv baac mv zeiz gorngv sienx fim. Weic zuqc mbuo nyei sienx fim, mbuo sienx nyei ziangh hoc, dongh mbuo buangh zuqc kouv ziangh hoc, mbuo sienx Ziouv Yesu haih tengx duqv mbuo. Liuz mbuo zuqc zipv ninh nyei fuqv, ninh nyei en daaih yiem mbuo nyei maengc. Naaiv se faith. Laengz zingh Tin-Hungh nyei hnoi mbuo gorngv taux mbuo nyei hnoi bieqc norm siang-hnyangx daaih, bieqc siang-hnyangx daaih, mbuo nyei maengc mbuo zuqc tiuv ei Tin-Hungh nyei eix. Mbuo zuqc tiuv ei Tin-Hungh nyei eix yiem mbuo nyei maengc. Mbuo zuqc bun ninh nyei njang hinc cuotv yiem mbuo nyei maengc. Mbuo zuqc hinc bun norm njang hinc cuotv, hinc mbuo nyei sienx fim cuotv, daaih bun mienh duqv buatc duqv hiuv. Mv dungx bun mbuo nyei norm njang, Tin-Hungh paaiv norm njang bun yiem mbuo nyei maengc naaiv, mbuo hinc cuotv hmuangx nyei jauv tengx duqv mienh, bun mienh ndortv hnyouv fai bun mienh maiv lamh kaux fai yiem mbuo nyei maengc naaiv. Mv zeiz hnangv nor, Tin-Hungh mv zeiz mauv mbuo nyei, mv zeiz mauv.